Selamat pagi man banta kerina, turang seninaku. Pagi-pagi enda banci ka si umputi doanta, sope langa kita masuk ku acaranta, makana sipuji lebe Tuhan, bandu lagunta nakku Esri. Dibata kap njagai sagedang berngi, sangana aku medem nderdi nai. Je me da aku bas erpagi-pagi, gelarNdu kupebelin ras kupuji. Wari enda wari ni Dibata ale, sialoken janah mbiarlah ukurta. Dage bana endesken kegeluhenta ale, bas lembah muji gelarNa si badia. Kawali dage aku gedang wari, meriah tasa gelut gia sekali. Pesalanglah ukurku genduari, la banci kulakoken si mehuli. Wari enda wari ni Dibata ale, sialoken janah meriahlah ukurta. Dage bana endesken kegeluhenta ale, bas lembah muji gelarNa si badia. Teruskan aja, Ting. Tadi sinyalnya agak jelek. Oh iya, iya, anakku ya. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, lalap kataken kami bujur man baNdu, Tuhan, sebab gejap kami Kam tetap si numpak-numpak kegeluhen kami. I bas erpagi enda pe, Tuhan, kami enggo sikap guna nerusken acara doa kami, Tuhan. I bas enda pe, Bapa, mindo kami man baNdu, maka mekuah ateNdu, maka sinyal si ipake kami pe Kam kerina si sempurnakenca, Tuhan, gelahna banci ilakoken kami pemena nari seh kari pendungina acara kami enda lit i bas keadaan la kurang kai pe. Bapa si ringan i bas Surga, ertoto pe kami, Tuhan, kerna anak-anakNdu si enggo muat bagin kerina i bas pagi wari enda, Tuhan. Emkap kempu kami Esri, pertua kami Bapa Paskal Brahmana, bage pe koordinator, MC, Tuhan. Terlebih-lebih, Tuhan, anakNdu pertua kami Nande Yuni si enggo sikap guna ngenahken kataNdu, e pe pasu-pasuNdu, Tuhan, pasu-pasuNdu persikapenna, gelahna kari kai si ienahkenna i bas wari si sendah, banci pe iangka kami si ikut muat bagin i bas juma enda. Terlebih-lebih, Tuhan, si kari pe ngenca acara kami enda dung banci inena i bas doa kami banci iangkana. Mekuah ateNdu, Tuhan, sampatiNdu pertua kami, persikapenna pe kerina Kam si ngurapisa alu kuasa Kesah Si Badia, makana i bas paksana kari banci ienahkenna kataNdu. Bagem pemindon kami, Tuhan, ampuniNdu kami, sebab reh kami erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Sope langa pertuanta ngenahken kata Dibata, sipuji ka lebe Tuhan, bandu ka lagunta, anakku. Kata ni Dibata bagi cirus udan. Enggo banci benakenndu pertua kami. Ya. Sope langa sialoken renungen Kata Dibata i bas jam 2 pagi-pagi enda, mari dage sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto, toto kita. O Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi Tuhan reh kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu. I ja Bapa, i bas istirahat tunduh kami i bas berngi ndai, enggo ikawalindu, itemanindu kami Tuhan, seh pe maka berekenndu ka pasu-pasu man kami. Bas jam erpagi-pagi enda Tuhan, ipebedakindu ka kami alu daging si bugis ras kesah si mbaru si rehna i bas Tuhan nari. O Bapa si ni Surga, i bas jam 2 pagi enda Tuhan, la ate kami malem adi la kami bersekutu ras Kam Bapa. E maka Tuhan, KesahNdu si Badia si ngajari kami Tuhan i bas erpagi-pagi enda, gelah kari arah kata Tuhan si begiken kami enda tuhu-tuhu jadi gelemen kami, jadi ciken kami, guna banci kami ndalani kegeluhen kami tep-tep wari, terlebih-lebih i bas ndahiken dahin Tuhan bage pe ndahiken dahin kami bas doni enda. Bapa, man kami pe kerina si enggo tergabung i bas link Zoom enda Tuhan. Enda pe, o Bapa si ni Surga, Kam tetap si mereken kedamen ras kemalemen ate man kami Tuhan. Gelah tuhu-tuhu arah kai si ilakoken kami setiap wari pe Tuhan, enda erbahanca kami rembak ras Kam dingen pe kami suruh ngataken bujur man bandu. Dage Tuhan, kemahenNdu serayan Tuhan si percayakenNdu guna nehken renungen singkat i bas erpagi-pagi enda. PerlengkapiNdu ia Tuhan, alu kuasa Kesah Si Badia, berekenNdu ia berhikmat Tuhan. Gelah arah kata pe si ndarat i bas babah biber serayanNdu enda Tuhan, tuhu-tuhu enda kerina rehna i bas Tuhan nari. Dage ngeranalah Kam Tuhan, erkiteken kami enggo sikap megikenca. Arah AnakNdu Yesus Kristus reh kami ngataken bujur man bandu. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, bage pe serayan Tuhan, i bas jam erpagi-pagi enda mari dage sibuka Pustaka Si Badianta, i bas Perjanjian Lama, emkap sibuat i bas Rut 1 ayat 16, sada ayat saja siogeken kami i jenda nari. Rut 1 ayat 16 bagenda nina Tuhan man banta kerina. Tapi erjabap Rut nina, "Ola suruhndu aku nadingken kam, bibi. Raslah kita berkat. Ku ja kam lawes, ku je aku. I ja kam ringan, i je aku ringan. Bangsandu jadi bangsaku, janah Dibatandu jadi Dibatangku." Seh jenda kata Dibata si oge kita i bas jam erpagi-pagi enda. Shalom, selamat pagi ras mejuah-juah lebe man banta kerina perpulungen kekelengen Tuhan. Adi pernah sibegi sada kalimat bahwa nina, kalau kita menjadi orang sukses, maka bertemanlah dengan orang sukses. Jikalau kita mau berteman dengan orang hebat, maka bertemanlah dengan orang hebat. Dan kalau kita mau menjadi, apa, menjadi anak-anak Tuhan, nina, maka hiduplah di circle-nya Tuhan ataupun di lingkungannya Tuhan. Enda ngatakenca man banta senina ras turang, uga mindset ataupun bagaimana kita berpikir untuk selalu menjadi pemikir yang positif. Jadi arah ogenta enda maka ibuat kami temana, emkapken kesetiaan dan ketaatan kita terhadap Tuhan. Uga enda sidah senina ras turang kerna Rut, kesetiaan Rut, bahwa adi sieteh maka kesetiaan dan ketaatan itu adalah saling berkaitan. dan tidak bisa dipisahkan. Jadi, labo banci sekalak ngenca setia, tapi harus kedua belah pihak itu harus setia. Jadi, i ja ndai tokoh si luar biasa si dahem kap salah sada Rut. I ja maka Rut enda setia nandangi mertuana. E maka sidah jenda turang dingen senina, maka uga perjalanan sekalak Rut. Maka i bas ia enggo itadingken perbulangenna bage pe ras bapa mertuana, maka mungkin mbarenda kehidupanna adalah kehidupan yang serba cukup bagi ia. Tapi begitu ditinggalkan oleh suami dan bapak mertuanya, maka kehidupanna enggo kehidupan biasa, ntah pe banci sikataken mengalami kehidupan yang berada pada keterpurukan bagi ia. Tapi sidah jenda makana dua kapken permenna si itadingken anakna. I ja sidah maka salah sada permen enda, permen enda mengkapken mundur ia. I ja maka idahna adi lanai bo lit perbulangenku, erkai nari aku jenda, atena. Tetapi sidah uga kesetian Rut enda makana i jenda nina, "Ola suruhndu aku nadingken kam, bibi, raslah kita," nina. Jadi, jenda me sidah uga kesetiaan salah sada permen nandangi mertua, i bas i ja, apa namanya, i bas kehidupan yang tidak baik pun, i je ia tetap setia. E maka, man banta pe kerina. Uga nge ikataken kita setia nandangi Tuhan? Adi ikataken kita setia nandangi Tuhan, kuakap lit telu si ituriken kami kari i jenda, emkapken salah sada, mulai dari perkara-perkara kecil. Bagaimana kita bisa setia dalam perkara-perkara kecil? Uga ninta setia perkara yang besar adi si kitik pe labo kita percaya. Tentuna arah enda mengajari kita makana setialah dan taatlah selalu kepada Tuhan nina. E maka firman Tuhan ngatakenca man banta i bas jam erpagi-pagi enda maka belajarlah kita setia dan taat kepada Tuhan. Sekalipun dalam hal-hal yang tidak kita senangi, contohna umpama si la bagi ukurta, ntah pe bagi ukurta bagi, tetaplah kita setia. Karena salah sada kesetiaan itu adalah emkap nuduhken kita kecintaan kita terhadap Tuhan, integritas kita man Tuhan adalah salah sada emkap kesetiaan bagi me ia. Setia pada perkara yang kecil, tentu i bas perkara si besar pe tetap kita setia man Tuhan. Janah pe kesetiaan itu nina kesetiaan yang tidak bersyarat. Artinya tetap setia kepada Tuhan apapun yang kita alami, baik kita umpama mengalami sakit penyakit ataupun mengalami masalah ekonomi ataupun kita mengalami masalah ntah anak, ntah kai pe si debanna kerina. Tapi enda Tuhan mengajari kita maka setialah dan taatlah selalu kepada Tuhan nina. Sebab sidah i bas Wahyu 1 ayat 10 nina maka, "Jangan takut terhadap apa yang harus engkau derita. Sesungguhnya iblis akan melemparkan beberapa orang dari antaramu ke dalam penjara, supaya kamu dicobai dan kamu akan beroleh kesusahan selama 10 hari. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan." Jadi enda me janji Tuhan man banta. Bicara kai pe si terjadi man banta, tetaplah kita bagi Rut enda. I ja i bas ia enggo itadingken perbulangenna, i bas keadaanna si la bagi ukurna pe, ku ja si metuana ku je ia, bagi ia. Pertanyaanna man banta gundari, kekelengen Tuhan, apakah kita setia sampai saat ini man Tuhan. Jadi nina ndai i jenda makana i bas Wahyu enda maka adi setia kita sampai akhirnya nina, la tang-tangan ngenca pertengahan sampai kita nadingken doni enda, tetap kita setia man Tuhan. E maka man banta pe kerina turang dengan senina i bas jam erpagi-pagi enda, mungkin enda adalah salah sada menunjukkan kesetiaan kita man Tuhan. Kai harus si ilakoken kita? Maka kita harus membuat suatu apa nakin istilahnya fiber nakin. Kita menciptakan fiber kita ataupun getaran kita kepada Tuhan. Kai harus banci sibahan guna banci kita taat, setia dan mencintai Tuhan. Bagi kita mbarenda sanga erteman denga ada kam, ada getaran-getaran yang kadang-kadang kita tidak tahu apakah fungsi getaran itu bagi i ja kita kadang-kadang jumpa ras mbarenda sanga kita paksa si nguda-nguda anak perana da kam, erkiteken teta ngenana bagi da kam ada suatu timbul getaran apun beten bas pusuhta. Enda nandakenca perban ada kecintaan kita, ada kesetiaan kita man pasangenta. Adi enggo kenca malam minggu ninten contohna umpamana maksudku bagi. Uga maka kandu jumpa kita ras temanta me, bet-beten kita, uga nge ndia, uga nge ndia, tete. Jadi bagi kam kita ras Tuhan enda, uga maka kandu adi nakin umpamana sidahi Tuhan ku gereja. Kenapa kita mesti kadang-kadang merinding dengan bernyanyi bagi memuji Tuhan? Tentuna enda arah kai si rasaken kita bahwa ada kecintaan kita terhadap Tuhan. Arah kecintaanta, maka lit ketaatenta, lang labo banci kita taat adi la lit kecintaanta man Tuhan. Ada sesuatu hal yang kita, si ateta si peseh man Tuhan. Umpamana contohna kita sanga rende da kam, apa ya, menusuk hatita bagi sehingga kita merinding dan mengeluarkan air mata. Em salah sada kecintaanta ras kesetiaanta man Tuhan. Lang da kam banci kita jumpa ras sekalak jelma yang tidak ada apa-apa, tidak ada getaran, tidak ada masalah. Biasa-biasa aja. Tapi kenapa kita dungen bebetenta? Tapi kita menciptakan fiberta, kecintaanta ataupun getaran hati kita supaya kita selalu rindu dengan Tuhan. Salah sada lebe bagian ndai ya harus kita selalu membaca firman Tuhan, berdoa, menaikkan puji-pujian, gelahna apa namanya ya, hati kita ini selalu dekat dengan Tuhan. Kam enda salah sada tugasta i bas setiap wari enda uga maka kita medak erpagi-pagi mis ya. Berarti ada getarannya kita bagi. Ada sesuatu yang apa, yang hal-hal positif si datken kita i bas Tuhan nari. Lang banci kandu madam saja kita bagi. Jadi enda me keuntungenna man banta senina ras turang setiap wari enda kita usurna megiken kata Dibata. E maka kai nina ndai Rut enda makana, "Ula kutadingken," nina. Bage kam ninta man Tuhan. "Tuhan, ku ja kam, ku je aku," ninta man Tuhan. Enda me turang ras senina, ciptakanlah selalu kesetiaan kita dan ketaatan kita ras kecintaan kita man Tuhan. Mungkin labo sieteh umpamana kai persoalan-persoalanta kerina i bas kegeluhenta masing-masing kita pribadi lepas pribadi. Tapi Tuhan Yesus mengajarkan kita bahwa adi kam setia nina, "Kutemani kam ku kedungen jaman. Kubereken man bandu mahkota kehidupan," nina. E maka luar biasa Tuhan Yesus itu. Uga ia nemani kegeluhenta. E maka man banta pe, senina ras turang, mungkin ntah pe man diakenta Mama Diki, ntah pe man seninata Nande Oscar. La kam sisada bage. Tuhan itu setia bage. Mungkin kita lit denga mungkin apa yang harus kita lakukan untuk Tuhan bage ia. Jadi bicarana lit pe gundari paksa sakit penakit i bas daging kulandu. Itu salah satu kecintaan Tuhan man banta untuk kita bisa mengkoreksi diri. Jadi ula aru ateta bage ia. ula aru ate, tetapi tetaplah kita usur taat dan setia man Tuhan. Gelah kerina perbeben kegeluhenta enda pe tetap ipasu-pasu Tuhan. Maka waktunya pagi indah nina Tuhan. Jadi enda senina ras turang renungenta enda labo situhuna min apa, khotbah, tapi sekedar sharing, bagi ngenca sharing bagaimana kita supaya selalu memotivasi diri kita menjadi inspirasi arah kata i bas firmanta wari enda, uga Rut, uga Rut tetap setia, uga Rut tetap taat i bas kelangasupenna, i bas kerina perbeben geluhna pe. E maka mari turang ras senina, kita pe tetap setia. I ja salah sada enggo sidalanken enda ngkapken ketaatenta, kesetianta man Tuhan. Bagaimana kita hidup di circle-nya Tuhan, supaya kai pe kena si terjadi bas kegeluhenta, maka Tuhan la pernah nadingken kita, tetapi tetap Dia setia sampai pagi kita nadingken doni enda. Jadi enda turang dingen senina, renungan singkat ntah pe sharing man banta kerina, Tuhan si masu-masu. Bujur, mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, serayanNdu enggo ngadi erdahin, enggo ngadi ngerana Tuhan, pasu-pasu kata si enggo ipeseh serayanNdu, i ja maka bagaimana kita melakukan kesetiaan, bagaimana kita melakukan ketaatan dan kecintaan kita dengan Tuhan. Tapi harus kita melakukan sesuatu hal-hal yang baik. I ja Tuhan harus selalu bersyukur, berdoa, dan katawari paksa pe ngataken bujur man Tuhan. E maka Bapa si ni Surga, pasu-pasuNdu kata si enggo ipeseh kekelengenNdu enda Tuhan, gelah enda pe sada banci jadi motivasi, bage pe inspirasi man kami, guna banci kami usur tetap paguh dan setia kepada Tuhan. Bujur Bapa, bujur Tuhan, bagenda pertoton kami bas jam erpagi-pagi enda, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bujur, Pertua. Bujur, Ting. I bas kai si katakenndu luar biasa, makana kepe kita tetap setia ras taat sampai ujung geluh, la berdasarken umur, tapi seh pagi Tuhanta Yesus Kristus reh pedua kaliken pe tetap kita idapetina setia bagi Rut ndai, setia ia man Tuhan, setia ia man mertua ras setia ia man almarhum suaminya. Jadi bagem kuakap, kita pe tetap setia, sipala-palai, ras la banci lang, selain setia sampai ujung geluh man Tuhan Yesus, makana i ja pe pagi Ia, ku je ka kita pagi itamana. Bujur melala Pertua, sehat-sehat kam, semakin luar biasa dalam memberitakan firman. Jadi kari pe kam ka si erdoa, lit denga si man tambahen selain doa si biasa, kataken man pertuanta gelah catatna. Lanai lit. Adi lanai lit, bandu ka lagunta sekali nari nakku Esri. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa ka kita pagi, Ia tetap si ngkawali. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Jadi lanai lit tambahan doata, Ting. Adi lanai lit, mari dage situtup doa paginta. Pas kita ertoto, toto kita. La erngadi-ngadi reh kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu, Tuhan. Ja i bas jam doa pagi kami enda, Tuhan, enggo ka kami kerina megiken kerna kataNdu. Bapa si ni Surga, i bas kami usur ndalanken kegeluhen kami, Bapa, tuhu mbue perbeben-perbeben si adepi kami. Tapi yakin dan percaya kami, Tuhan, bahwa kerina perbeben e la terlepas daripada enda kerina rencana-rencana Tuhan si iberekenNdu man kami. Tapi tek kami, Tuhan, arah perbeben e erbanca kami semakin dewasa i bas kiniteken kami. Bapa si ni Surga, i bas jam erpagi-pagi enda pe, Tuhan, ertoto ka kami secara khusus man kerina turang senina kami si enggo menda ndekah erdandan penakit i bas daging kulana, e mekap kekelengenNdu Nande Ina, Nande Teja, bage pe anak kami, Depa, Depi, Oki, bage pe turang senina kami, Bapa Torong. Tuhan, endesken kami kerina anak kekelengenNdu enda man baNdu. Kam tetap si mereken kesembuhen man bana, Tuhan. BerekenNdu keriahen ukur ras kemalemen ate man bana. I ja i bas penakit si enggo ndekah min bas daging kulana, Tuhan. Enda pe Bapa si ni Surga, pasu-pasuNdu, Tuhan. Mungkin tah lit denga kerina obat si ipankenna, bage pe dokter si ngerawat ia, Tuhan. Pasu-pasuNdu kerina, Bapa, gelah malem kal atena ribataken Kam. Bage pe Bapa si ni Surga, ertoto ka kami man kerina panitia, panitia si terlibat i bas GBKP Runggun Tambun. Tuhan, enda pe endesken kami kerina panitia-panitia enda man baNdu. Kam si masu-masu kerinana, gelah banci pe panitia enda erdalan alu mehuli. BerekenNdu kerina pemeteh kepentaren, gelah banci pe bijak ia kerina ndahiken dahinna bagi si enggo iaturken Tuhan man bana. Bapa si ni Surga, ertoto ka pe kami, Tuhan, man turang senina kami, i ja i bas paksa gundari enda lit i bas perawaten kesehatan, e mekap turang senina kami Nande Oscar Ketaren, serayan Tuhan, diaken kami Nande Diki Kaban, bage pe Bapa Andre Barus, bage pe naras kami Bapa Aldi Kaban. Tuhan, ietehNdu uga pusuh kerina kekelengenNdu enda, Tuhan. Sura-sura namin, Tuhan, datken kesembuhen i bas Kam nari. E maka pasu-pasuNdu, Bapa, kerina kekelengen Tuhan enda. BerekenNdu tambar si mesinteng kerina man bana, Tuhan. Tentuna tambar enda e mekapken Kam si masu-masusa, Bapa. Gelah arah tambar si ipanken turang senina kami enda pe kerina, Tuhan, banci mbabai kesehatan, kesembuhen ras kemalemen ate si idatkenna i bas Kam nari. E maka berekenNdu ia tetap semangat, keriahen ukur, gelah arah keriahen ukur e mabai ia pe ku bas kesembuhen. Sebab obat yang paling mujarab adalah hati yang gembira. E maka pasu-pasu, Tuhan, kerina kekelengenNdu enda, khususna man turang senina kami Nande Oscar, bage pe diaken kami Nande Diki. Tetap Kam si mereken man bana keriahen ukur, Bapa, gelah i bas kai si alamina i bas paksa genduari enda pe, Tuhan, tuhu-tuhu la erdauhna ia i bas Kam nari. Tapi e mabai ia maka ia lebih dewasa i bas kinitekenna, Bapa. Bujur, Bapa si ni Surga, bage pe man kami kerina si ikut terlibat i bas juma enda, Tuhan. Kam tetap si masu-masu kami kerina, baik si mabai kami i bas lagu-lagu pujin, baik si ngelitken jum pertua kami, pertua Bapa Pascal Brahmana, sebagai MC Nora Emeritus kami, Iting Nande Wawan. Tuhan, pasu-pasu kami kerina, Tuhan. Gelah arah pelayanan kami pe, Tuhan, tuhu-tuhu terpuji, termulia usur gelar Tuhan, arah kerina si ilakoken kami. E maka Kam tetap si mereken keriahen ukur, kemalemen ate man kami, Bapa. Gelah i bas kami ndalanken kegeluhen kami, Tuhan, tetap kami usur i bas kedamen. Bapa si ni Surga, i bas jam erpagi-pagi enda pe, Tuhan, ate kami ka kari ndahiken dahin kami kerina, Bapa. E maka pasu-pasu kerina aktivitas kami, mungkin lit si ku kantor, ntah pe si erminaga, ntah pe si debanna, Tuhan. Kasukasu Kam Tuhan, campur tangan Kam Tuhan, gelah kai pe si lakoken kami kena Tuhan, banci maba kiniulin kemulian Tuhan. Bagenda Bapa si ni Surga, perjumpan kami bas doa pagi kami enda, reh kami alu meteruk ukur arah AnakNdu Yesus Kristus, si enggo ngajari kita pertoton Tuhan ninta dage sekala-sekala. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas dunia bagi Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kami. Ola min kami maba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami bas si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Amin. Puji Tuhan, rangkaian doa paginta enggo erdalan kerina alu mehuli. Ula kita lupa maka kari pe dahinta luar biasa, emkap pengesahen program, ibenaken kari jam 9, tepat waktu kita gelahna banci sibenaken pe tepat waktu. Tuhan si nampati ras Tuhan si masu-masu. Bujur. Bujur, Ting. Bujur, Tuhan si masu-masu. Ketemu lagi.